Família vítima asidente iha Ponte Três Comoro husu membru polísia ida ne'ebé xoke vítima atu koopera ho família. Domingu horisehik madrugada, mais ou menus tuku 5 ho balun, akontese asidente tráfegu iha Comoro, área Ponte Três. Iha asidente ne'e membru polísia ida uza karreta eskolta no kondús ho velosidade aas, hodi xoke motorizada rua, ne'ebé rezulta vítima Saturlina Pereira no Celina da Silva Carmona hetan pankada iha parte ulun no hirus-matan nia ruin tohar. Ho asidente ne'e família husu membru polísia ne'ebé xoke vítima rua ne'e atu koopera ho família, no husu ba komandante sira atu labele autoriza membru ne'e kondús tan karreta. Eskolta ne'ebé mak horisehik xoke ne'e nafatin kolabora ho família ba, labele sees. Akontesimentu ne'e, maski ha'u la iha ne'ebá, maibé tuir oan-feto na'in-rua ko'alia, sira liu tiha ona. Liu tiha ona, xoke husi kotuk. Ne'e mak rasta, rasta fali alin ida, sobriña ida boot Saturnina ne'e, ne'e iha kedas karreta okos, ho motór iha kedas okos, tanba kondutór ne'e ho kondisaun lanu. Depois tun ho isin-molik tan. Ne'ebé tuir loloos ema sira hanesan ne'e labele fó karreta para hodi kondús. Ida Saturnina ne'e husi parte hirus-matan. Ne'e mak ne'e tohar, ne'e tohar ho koskeleta. Ne'e mak tohar, depois hetan duni raan-matan iha ne'ebá mós doutór sira halo operasaun ki'ikoan hodi supa sai tiha ninia raan ne'e. Ida Celina ne'e pankada iha reen-toos ho depois hodi husi klínika Comoro mai, ne'e hatene de'it mak reen-toos, maibé to'o iha Guido Valadares, ha'u foti hi'it nia atu fó hemu ai-moruk, ha'u haree raan suli fali husi parte kotuk. Ne'e mak ha'u haruka kedas ko'alia ho doutór sira hodi haree kedas. Ne'ebé agora sente mós nia kala sente iha kakorok ne'e mak sente ba todan uitoan. Kala karik retak uitoan karik. Pelaku ne'e hodi hotu mai iha Guido Valadares ne'e. Depois de ida-ne'e mak husi komandu munisípiu Dili mak hodi fali nia ba investigasaun iha munisípiu Dili. Iha asidente tráfegu ne'e rezulta mós José Godinho hetan tohar iha parte liman karuk no hetan pankada iha hirus-matan. Daudaun ne'e vítima na'in-rua Saturlina Pereira no Celina da Silva Carmona sei hala'o hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba médiku sira sei kontinua halo observasaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.